इस उसित थवाइदबा नतिक नपासादना थक थोक थाव लाम सारी होइद पादब गांगबा याम थुर चटख्रोय तैमा अहिगी नुपी कबोक लई हंजलकलबदी नसम मंगौबदो लोइन फोजोकपिरानी अहिगी सावी मौबदी नमंगदस बंगलरनुको लेपनाइद्रब मतमगी खोंगचत्ता नुमित असमगी अरोइब तानफम नुमिदांग वाइगी मतम ओइसिल्लकली मिकुप खरगी तुंगददी अमम्बा हाइबा मागी खुबाम नुंगदा ताइबंग पुंब लैख्रगनी असिगमा मिकुप असिदा गोरगो योंगी मंगोल दारी मपान फमनुना ममा हलकपा गाइरी अश कारंबा माटौनो अखोई मासिदी हालक ट्रेना मार्चिंग दी मार्चिंग मनी है करी ठो लगावा थाजमान भी मौ हायरुनी हायदनो पो एकटा हौगटना चटख्रिबनी मीना यारकनी यारकलोय हायबका आमाटा खनमनटेने इश आइदी कायबना उशीरे ngamzararoida nupiga kaathiwa Hai gorgo ai nei magi sana hai belagi henda bani ngasidi nang butsai batar kari gino nang na asu pang riba sibo chalo ao si na tao mo ngam du kauru na sigin mitta mau sela kadabani yum da mau por kadabani ka mau na thong drawadi cha ka thong la roi sa hela kadabani ayo kari no mau hairuni 마사기 모 TV니 하인 삿 그러가 마이 하오는 사리버시디 아이디 그다이데기 가나 라이샤비가 젠거리 고이나버수 라이테 라이샤비 싱나이 부우부다 기하비시디 이마나 캉다바 kari hai ba lai masamu phajaba Isagi sakpo kana karambalay sabi na kizay hari ba isagi natik nagunta bada kiba oiri ni gorgo imagi sana ima buo laganu ko imayam nawana to na ta na matam sang na khang lamani nang musaw pangayrak pani Hawjiki nata tau dana imabu lagnaranu ko nang itaw pangamba nati imaloy na kang labani nang ibaji na imagi mang dalak dana pum namak taklam labani madu pumba nangon da haidok pa yada bagi kang bani nangon da hanging ba wa mayam so kang da yada bana hang dana 이만 강리버니고 이마 아이 이마는 밤바 뽐바 비바 ngamgani 누피 디버기 와지마디 아이 ngamlaroi 누미당이 마tamda 이삭시 바자라버수 아이디 아두막 디라보이드 칸든 레이 아이기 항와이기 삭체 Sung cao cao thúc mà ngâm đế hai bên này bà lem asumna mikuk kharagi tongdadi mama masa wakai na bangamdana adumak numit mayum sangkiduna numidangi matam oi kre taibang pumba amam magi kuyom namo anna yom san kre Hey, mama, kabok lay. Ta ribra nang bo. Pamung chang labro.
ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ ꯅꯥꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯀꯥꯇꯤ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯅꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯕꯤꯒꯤꯗ ꯅꯣꯛꯄꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖ ꯌꯣꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕ ꯀꯥꯏꯅꯗꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯌꯣꯟꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯇꯃꯛ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯪꯕꯟ ꯖꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯦ ꯁꯦꯟꯐꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛꯅꯕꯨ ꯉꯧꯕꯣꯡꯈꯥꯎ ꯆꯣꯟꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯐꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥ ꯄꯨꯗꯥꯗꯨꯗꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯒ ꯄꯣꯁꯦꯝ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯙꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯥꯗꯅ ꯀꯩꯐꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯨꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯕꯨ ꯒꯣꯔꯒꯣꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯖꯥ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯅꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯩꯐꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯅꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯍꯦ ꯇꯥꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯩꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯁꯛ ꯊꯥ ꯆꯥꯗꯕ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯦꯔꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯝꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯣꯉꯝꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯒꯣꯔꯒꯣꯅ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯨꯝ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯉꯟꯇꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯉꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯁꯤ
ngasi nupa macha thok na mabukninggi wa pumba hairuniena wasak lagalak pani kari amuk thokrubuno wa machet amangang na leikrene maron thok tabga cha mana khre ngang ba hawrubudi amuk kham na zoribani ko yengbi umayam ताद मोंगम न बुद्धि सोंगी ताद से गोरगो कवी हायरे अदु वाई खोई न खंग जब गोरगो अदुगा मिंग दंग मानब ओइरिब्रा मयाम न हाय नरिब ताद गोरगो गी सप्तम अनि सुई हाय नबसिबो असुंबमक ओइब्रा इशानो हाय अमत्तसु हाय दबसिदबो अखोई न मीगी वा थाजरुबा यारिब्रो ngasidi asengba ma haybiramo tada ai di laibak yam thiba minida angang oiringai degi ai gi athiba isakta mayam na nok na badegi imana ba mayam gi marak tilak tare yum degi mapan thok chana saurak labani ai se adom ikai thi grene mi amatasu una bangang kidrabani numidang imatamda khudeng da khong khut seng dok pada ising da tawa ai imi uru pada ai ngak pada loi kre na khoi pakhat kanu ko aseng bani taibang mapui khusem ni mi amagi masak ani suba haibado ai oire adu ai wakal dadi matam chupa mayam na nok nawa ai isak adu tamak ningsing dan lainne itaw mongam na suna koida kayarak hairaba si phauda tha jabidrabadi ai khangdre mayang marak tin mangam laroi yami kaijare hojikti itaw gorgo gi masindagi na khoina taning lamba sengba sumba adusu tare dana ai na bukam dauna na khoida kari wajabagidam minam mangang doino aigi tawche yamna mabuk sengba minung silaiba mi nakhoin tinnaraga nomagi magi tawbu ngamba matik magun khanglakani laira sudan aramba ibusu itawasina hingmangam naba sembire ngasidi aisu minaktin mangamjare nakhoina khanglibaduni Hey, ansabi, thongmai du thau loira ni hai ba. Thengmalle ko, na koi gido, kaina ro yare. Ai soi dana wati tarani. Tu, hairingai thajaman bigi maman kaurak. Yum sidana pala itabada, nang na kusi taurabani ko. asumna an sabi gi mamana no miteng le hai na ngang bahoruk padagi le sabi pakhang sanga lukai na rasi hai duna yongi mapan na thorok lami Ita ansabi, yarani. Ai satkrage, tumhoro. Tamongam, saloko. Hayeng amo unarase, hayeng di toiding kabo hause. Ngai khone ang aubi. Amam madana tom na kidro. Lin kani at seruni. Tamongam koy da na koy sumang paule palamo. Ngai khone nang bo. Kai pha lam dana nasana yadana pha jagini goy bema. Kala check sinjaw. Kalak bayam bani, kanjau bayam bani. itaw gorgo salo thazman bi ase mayung sumang pau theloro is tan sa yam charabni ne kairuno karing kiruno nang yaning mapam singdo jara jara hayo godabni ta
มีจัดครบสิบุกามดงทิลุดอยโนไองำละรอยได้ตาทิลุสิหายกะอีตาคอยนี่ไงฮักจังมาคอยชุมังพาวบะเลปิรุรสิระอัสอ่อนทุกปนี่มาสานยาดนั่งบุงง่ายระวันนุปีสิมานักตะสังสิลละกะปามีนุสิหายพาวบะงำดรวดีคุลาปุยมาสาไกพานะนำพูดเล่ากิตาบะ Mataw mo ngam na thawna hapa madi yam kan na highway dagi gorgo tap na thajaman bi ki tung in raklam Hoy ma, kanani is khang lure, kai phalam leram la waining lure. Ayo, kai pha du yam kirabo, kiruno, ai ming ta da ma thi chit pa ma kai kiuni. Ni na budi adum na hai ne ye. Ado imana kau kre sang kre. Thajaman bi ai wa madi haining wan. Ado karam hai gadabano khangdre ado nang ne ai na koi bese yar rahai ba Ima thole. Hayang wina hai lagi. Ai chang le. Has ai na sa game pom masidi haure he ima o palem sa si cha thok la ro da na sa itom de sa basi am noi tre kari no ahal oir badi mi oi basi angang ola e hai badu sum la male ima che angang pa jen oire he morning ai kan taure Nang na pom sa game du di. Yam na haulam la ni. Ima di. Mau na thong la ga pije dravadi. Sara hela ni na. Nangon da ngarang dagi hai krabadun. Tai bang sem lining thong na. San bira banang na. Nama ingon da minam da na. Karem na da na. Kari sunatik na gulay trabama gumla da na. Nasa tàu ba ima khang mangam la rồi. Sa hen na si ra ba su si chara sano. Mahagi lang banjaw hai ba tu na. Ai ba du thi na hai rak pa bu. Nang na wa wai na lau ta ba. Ima ya na sao ri. Lining thong na ni makai pi bi hai na. Asum ni du na lai ba ai pam dre. Tangai phadaba matang lakpada nijarage pangal losing sijinnaraga hing batamdaba yadre Thajaman bi masana bu yarbadi ima makhoi ahallamangi kariyam to waruno ngasidi soi danama asengba ma khang lagani sa se sa thok la roi ma Khang re de go. Imagi gorgo nang se
ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯪꯗꯦ ꯁꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯁꯤꯡꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯇꯥꯎ ꯃꯉꯝꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯒꯣꯔꯒꯣꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯣꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯅꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯣꯉꯝꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯉꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯕ ꯋꯥꯃꯦꯟꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯒꯣꯔꯒꯣ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯀꯪꯈꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅ ꯃꯪ ꯀꯟꯅ ꯃꯪꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯝꯃꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯁꯃꯨꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯂꯧꯊꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯔꯦ 이마기 사나 낭기 자기엔 뿜바 하이버두고 가다이노 아이디 야오버 우데네 엔상 땡꽃 부야오데 하이바 ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ 이마기 ꯆꯒꯦꯝꯗꯤ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯕꯅꯦ ꯅꯪꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯦꯠꯄꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯈꯥ ꯑꯔꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ